Hello, nan dam ṭha hnga maw? October 23 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. I tuzing kan ruah dingmi pakhatnak he theinum lo ngaimi thawngpang si. Zeidah si ti ahcun CNO CNDF i an hruaitu le an pu pakhat a simi Pu Ngu Hlei Thang nih nizan October 21 ah CNA le CNFA le Hualngo ram kan kal ṭhan lai timi kha mipi sinah vawlei kili ummi Chin mipi sinah theihternak a tuah. I a theih cu a nuam lo ngai. I keimah phuahchommi si lo i The Chinland Information page zong kha ka post cang i biachimnak ka kong kha mipi sinah tuzing ah ka van langhter chih lai. Cun a pahnihnak ah KIA Battalion 6 Kachin atu CNFA he unau a simi le CNFA he rianṭuanṭi kanmah kan unau Chinmi KIA Battalion 6 hmunpi sac ralhrang nih bawng va 30 leng a thlak timi kha thawngpang kan theih. I thil sining kha sining tein ka van langhter te lai i pathumnak ah Yothit khua ah sac sakhan lak kahdohnak ah ralbawi tel in sac 15 an thi timi kha thawngpang ṭha kan thei hoi. E tuzing hi mah pathum kan ruat te hna lai i ka van dam thlu rih lo caah a karlak hna ka van khuh pa te si le nang ka theithiam pah lai ka van i nawl hna. Thawngpang BP mi tete kha tam pah caah tulio ah thawngthanh lo van um kha ka siarem lo i mipi sinah ka van lang tawnmi le ka dam lo buin ka van lang tawnmi le thawng kan than tawnmi khi si. Zei si poah mipi lei nih a ngei zia rak kan thiam piak u law. A dam lo hin teh a dam lo bu mipi zawn a dam lo nain mipi zawn a ruah caah thawng tete kan than timi tu kha nan thinlung rak ka chia piak timi ka chim ka van duh hna. Cu ve bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang kan chim. Theihping a duh vemi na si ahcun kan YouTube channel subscribe tuah. Na tuar lo ahcun a tuah cangmi caah zapui lo a tuar lomi caah subscribe tuah ding kan van sawm chih ve hna. Ok a si ahcun pakhatnak chuang kan lut colh hna lai i CNO CNDF nih AA tel in CNFA le Hualngo kan kal ṭhan lai timi khan pu pakhat nih a chim. Le a chimtu hi a min ah Reverend kan pu Ngu Hlei Thang a si i ani CNO CNDF i an pu pakhat le hruaitu pakhat a si. I a chimmi ngaih tikah lung cu a fak taktak. Chinland cozah ralkap nih zeitindah sac ralhrang tu a rak kaimi kan kham lai i kan do lai i a hram i kan bawng kho lai i a ci a ci a ci kan mit lai tiah timhtuahnak ṭha taktak an ngei lio le lungrethei le thlalau in sac ralhrang zeitindah kan nei lai, meithal kuang khoika dah kan dam lai, meithal zeitindah kan dam lai timi an tuaktan cuahmah lio ah mah bantuk in varal lei in thlichia a van hrang ṭhan i mah unau le mah unau karlak kahdohnak chuah ding in CNO CNDF hruaitu hna nih an van chim ṭhan i an van au ṭhanmi thawngpang thei cu ngaihchia taktak si. Zeitindah a au i a chim ti ahcun Falam peng chung le Falam ah CNA nan um chung cu kan do hna lai, kan kah hna lai. Hakha le Thantlang, Hakha le Hakha le Falam zong vawlei dong tiang kan do lai, kan kap lai timi kha bia a chim. Eka zong nih khatalei zoh ahcun a ruahnak he a tlawm ca zong a si i politics a hrutpi ca zong a si ko, pintlang feeling a hrutpi ca kha si. Zeidah van chim ka duh ti ahcun upa pakhat pi nih mah bantuk bia chim kha a pawi taktak. CNO CNDF ralkap dihlak a molh pahmi nih cun khakha biatak an lak lai i Hakha cungah huatnak lungthin an keng lai. Cu ve bantuk i Hakha lei zong nih Ngun Hlei Thang bia chimmi kha an ngei lai i Falam mipi sualnak ngei lomi huatnak lungthin an ngei lai i Falam ralkap Falam ti tikah Zahau ralkap atu CNO CNDF cu Falam huap in ralkap an si lo i atu tam deuh cu Zahau an si caah ka Zahau ralkap ti ko si law. Zahau ralkap huatnak lungthin an ngei lai. Zahau ralkap CNO CNDF le CNA karlak ah cu hlan ah i huatnak zong um lo. Laikua zong ah dawt rem tein rak um ṭi. Wi-Fi ti pawl zong rak hmang ṭi. An rak i rem ngai, rak i daw ngai. Asinain pu le cheukhat ruangah Hualngo ram area chungah kahdohnak a chuak i. Hualngoram area le Falam peng khuachung ah Falam peng le Falam khuachung ti pawl ah kahdohnak ra chuak. I zeidah chim ka van duh ti ahcun Falam timi le Hakha timi hruai karlak ah remlonak chuahtertu hin hruaitu nan si. Hruaitu ruangah le politics i mualpi ruangah le pengtlang feeling i hrutpi ruang le mualpi ruangah a si. Kei mah van chim ning law Delhi kum lio siseh India ram te pawl siang ka kai lio ah Falam hawikom tam tuk ka ngei. Falam chungah Zahau zong hawikom ka ngei. Tahchunhnak ah atu Falam peng tampi hawikom ka ngei. Mizo zong hawikom ka ngei. Kala he zong kai kom. Huatnak lungthin kan rak ngei lo. Bawlung zong kan rak chuihṭi hna. Kala cun Zomi zong hawikom tampi ka ngei. Delhi kum lio ah cun Falam le Hakha Thantlang i fuat timi a um tuk lo. Kan tam tuk. Zomi, Zomi le Hakha tu khi tlawmpal an ral pah. Asinain Falam hei ti pawl le Hakha Thantlang i fuat timi um lo, kan i kom hna. Bawlung chuih ah kan ṭangṭi tawn. Cun zei bantuk thil ah a um zongah kan ṭangṭi ngai. Zomi tu khi kan do deuh. Lihchim lo tein atu ZRA supporter pawl khi tikhi rasi kan rak i daw ngai. Asinain kan ram a ṭhat lo ruangah a tiin ka rak kir i Chinram ah ka um. Chinram ka um hnak ah politics ah ka van lut i dothlennak chungah ka van lut tikah Falam le Hakha timi i fuatnak tampi a um. CB timi min hna van chuak, Sianho Siandev timi min hna van chuak tikah Hakha Thantlang karlak i fuatnak le remlonak tete hna chuak. I zeidah chim ka van duh ti ahcun hi bantuk remlonak chuahtertu hi atutan Pu Ngun Hlei Thang bia pawl lulak nih hin a chuahpimi si. Cu hlan ah Hakha le Thantlang kan i daw ko cu. Cu hlan ah Hakha le Falam kan i daw ko cu. Mandate complex kan i daw dih. CB pawl van chuak. CB a van chuah tikah CB nih Hakha Thantlang fuatnak thlaici an tuh. CNA cu Hakha Thantlang ta lawng si an ti. CNA khi Hakha Thantlang nakin Paletwa Mandate complex le an tam deuh timi kan theih a hau. Falam an tam. Hualngo zong an tel, Zaingia zong an tor, Sim zong an tor, Ngawn zong an um. Miphun kip i cawhnak CNA si. Tam deuh cu mi Hakha Thantlang a si lomi, Hakha Thantlang holh a hmang lomi Paletwa Mandate complex le Falam le a dangdang khi dawn si ko hna cu CNA ah khin. CNFA a dirtu zong Pu atu CNF Falam tam deuh dawn si ko cu. Pu No Thang Kam ti pawl hei ti a dangdang. Anmah pawl ruang i remlo anmah CNFA karlak ah remlonak a chuak i cheukhat a din. A dinmi nih mipi sinah khan CNFA chiatnak an chim. Hakha Thantlang ta si an ti. A si lo Hakha Thantlang nih an dirmi si lo. Falam nih an dir hmasa mi si CNFA zong hi ṭha te mipi nih tuak a hau. Kan theih a hau. Ya tu lio ah nai ah CNO CNDF le CNA karlak siseh Hualngo karlak kahdohnak a chuak. Thisen hna luang. Inn lo tampi a rawk. CNO CNDF zong um awk umnak ngei loin riak lo va, va bangin khampat lei hna an zam. Zoland sin hna an zam. Chim ka duhmi cu zeidah a si? Kha vialte um awk nei umnak ngei loin ralzam bang i a zammi pawl dirhmun ah an dirmi le an phanmi kha zeiruang dah a si? Atu tan Pu Ngun Hlei Thang te pawl bia chimmi ruangah le an hruaitu pawl ruahnak ṭhalo ruang le Falam i mawlpi ruangah kan Falam timi ruangah kan pengtlang timi ruangah pengtlang fil le mualpi mi pawl hruaitu tampi ruangah dawh hi bantuk thil a can cu. Khakha Chin mipi nih ṭha te khua kan tuak in kan kan ruat a hau cang. A chimmi nan nan thei dih. The Chin Information page ah ka post tu thong 30 leng nih nan zoh cang. CNA cu kan tei lai. CNA zong nih a kan tei lai lo. Kan pu AA nih a kan bawm lai ti rih. Rakhan AA nih kan bawm hna lai kan ti ti. Ra se ca Laitlang le rakai tu se ca CNA umnak area chungah Rakhan A zong cu rakai tu se ca a ngam taktak lai maw? Lam CB nih nan cover caah CB le A he nan umṭi caah hin dawh CC nih hin kan unau an si ti a kap duh hna lo cu. AA kan kah cu CB a tel lai caah mah le mah unau karlak thisen tam tuk a luan lai caah Kanmah tu dai te um ko sen ti CC le dai tein um mi si. Khakha Chinmi cheukhat nih kan fiang lo i CNA nih AA ṭih, CC ralkap nih AN ṭih, Chinland cozah nih AA ṭih. A rak khan e ram hma ṭha ṭhi a ngei lomi Chin dam mi a khi zeidah kan ṭih an ṭih lai CNA nih. Ṭih lo. An unau CB an a tel caah kahdohnak an kalpi duh lomi si. Air 2026 ahcun ka, ka, ka zumh ning ah atu ning bantuk in AA zong an cawlcang peng i mi saṭil, mi, Chin mipi saṭil an fir rih. Biaknak kan hrawhpiak rih, Chin kan tlaihhrem piak peng ahcun 2026 ahcun a herh ning in an cungah CNA lei zong an cawlcang cang lai dah tiah ka ruah. Thil timi cu zeipaoh nih caan an ngei. A caan nih zeipaoh kalpi a si. Atutan Pu Ngol Hei Thang te pawl biachimmi hi ruah tikah ngakchia bawkio ruahnak le biachim a lo. A lo si lo a si. CNA nih i a tei la lo ti phun in mah i bochan loin mah pengtlang hriamtlai Zahau ralkap CNO CNDF i bochan lo i i bochan hna in CNA kan do lai timi hna cu ngakchia ruahnak dawh si cu. Mah le mah i mual le pho si. CNO ralkap hna mual a photer mi hna khi si. Zeidah langhter CNO CNDF ralkap hi anmah lawng zeihmanh tuah kho lo. Anmah lawng an cawlcang kho lo. AA tel lo in CNO CNDF ralkap hi zeihmanh an si lo timi kha langhter duhmi si. CB min dihlak tel lo in CNO CNDF ralkap lawng in Chinram ah zeihmanh an tuah kho lo, zeihmanh an si lo timi kha a langhter duhmi si. Ka van chim duhmi cu atutan Pu Ngu Hlei Thang bia chimmi hi CNO CNDF ralkap an mual a pho hna. An ning a zakter hna, an min a chiatter hna khi si. CNO CNDF hruaitu le ralkap le supporter zong nih ṭha tein nan ruah ding si. Mah lawng in zeihmah tuah ngam ṭung lo i Rakhan e kan sawm lai hei ti le miphun dang CNA do ding ah kan sawm lai, kan bawm hna lai kan ti timi hna lulak ruang i hna ngammi hriamtlai phu Mah pawl lulak ruang i dothlennak chungah ai telmi hriamtlai phu si hna cu ningzak tuk khi si. Atu ah CNA nih KC3 a ngei ko cu. Bawmtu ding tampi a ngei ko, PDF tampi a ngei, NUG tang. CDF tampi hawikom a ngei. Asinain tu tiang ah CNA sinah seh CC ralkap CDF hna zong nih AA nih KC3 nih a kan bawm lai, KIA nih a kan bawm lai, KNU nih a kan bawm lai, KNLA nih a kan bawm lai, KNDF nih a kan bawm lai timi an chim bal lo. Chin mipi he i bawm in Chinram ah dothlennak kan kalpi lai i Chin mipi he i bawm in Chinram kan sersiam lai timi kha CNA nih cu a hmathlakmi le a thinlung ah a chiami a si i CC ralkap nih cu khakha an thinlung ah an chia chihmi si. Pathian, Chin mipi le Chin ralkap nih Chinram kan sersiam lai i Chin damiah kan doh lai timi kha na ruahchanmi si. CNO CNDF hruaitu Pu Ngun Hlei Thang ti pawl bantukin AA nih a kan bawm lai i CNA nih a kan tei lai lo ti pawl. Bawm timi kan i ruahchan chung cu a kan bawm kho lo caan a phan te lai i kanmah le kanmah kan mual a pho. Mah le mah cungah confidence ngei ding, mah le mah cungah ralṭha tein hriamtlaih i dir ding, mah tein confidence ngei ding, midang bochan lu lak i hmailei kan kal lai ti ti pawl lu lak, midang bochan lu lak in hmai kan kar lai timi lu lak hna cu pa rian zong si lo, mifim rian zong si lo, mihrut rian si, ralchia rian si. Bawmtu kan ngei peng kho la lo, kanmah lawng kan um um te lai. CNO CNDF lawng kan um caan um te lai. CB lawng kan um caan um te lai. AA kan bochan mi hi. Rakhan e zong nan thei atu ah Rohingya nih a thah thlum ah Kawl miphun Kawl ralkap cheukhat nih an doh. SAC ralhrang an doh rih. Atu ah Chinmi nih kan phawm taktak ah a cei la AA zong hi an kul dih. Rakhan hi ral a ngei tuk. TNLA nih a bawm kho ti lo, MNDAA nih a bawm kho ti lo, CB lawng nih nan bawm kho. CB nih bawmhnak cu zei pipa si lo. CB thazaang cu ka thei tuk. Zarhthum training kai mi an si. Kahdohnak zong amah lawng an kalpi kho ngammi le amah lawng lakmi hmun zong um lo. Mindat kan ti le AA le Mindat CDF an si. Falam kan ti le Kawlrawn i a ummi Kale, Kale, Kale hrawnghrang a ummi rak phu hna nih an lakmi si AA tel in. Le chim ka van duhmi zeidah a si ti ahcun atu lio kan dothlennak le kan dir kan dirhmun zoh tikah ṭihnung dirhmun ah kan phan. SAC rang zeitindah kan do lai kan tei lai kan ti lio ah AA kan sawm lai CNA kan kah lai hei ti pawl lulak. AA AA na kan bawm lai Hualngo ram kan kah lai timi ruahnak hna a ngeimi hruaitu a si rihmi cu a. a hruaimi ralkap pawl cu zangfak taktak nan si i ngaihchia taktak khi nan si timi kha van chim si ka duhmi a si. Pu Ngul Hlei Thang kha a si khawh ahcun hruaitu hna zong nih ra chim hrin u. Mah tu bia ka chim ti hlah seh. Hakha le Than Hakha le Falam kan i kap lai kan i do lai ti pawl lak upa pakhat pi nih mah tu bia chim kha pakhat le pakhat ral a kan ser. Hakha le Falam kan la ral a kan ser. Huatnak thlaici a kan tu piak. Mah bantuk bia kha rak ngol seh. Online song zong bia chim som ti hlah timi zong kha The Chin Information fak nawn i chim ka van duhmi a si. Zei ruang dah hin ka chim? Hakha le Falam karlak i huatnak ka duh lo. Ralkap le ralkap karlak na fuat ah caza mipi le mipi karlak i fuatnak thlaici tu kha ka fih. Mah ruang cun cu cu ruangah cun ralṭha tein ka chimmi le ka phuanmi si timi zong kha van chim chih ka duh i mah ka chimmi ruah thinhung min si le hung te ko zei ruang dah tlukfang ka chim ti ahcun a dik lomi thil a si caah ka domi si timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pahnihnak kan lut hna lai i KIA Battalion 6 hmunhma ah sac ralhrang nih vanlawng i bomb 30 an thlak timi thawngpang ṭhalo kan theih. Thil sining kan zoh tu hna lai. Phakan peng Kachin Independence Army KIA Brigade 9 Battalion 6 hmunhma cungah tuzan ah tuzan ni zan zan ah mu suimilam 8 le minute 15 PM ah sac ralhrang vanlawng a ra zuan i suimilam 8 le minute 20 PM in suimilam 8 le minute 45 PM tiang pehzulh in pehzulh tein bomb a thlak tiah KIA he naihniam thonghram nih an chim. Myotina, Myotina lei in a ra zuangmi Wave 12 vanlawng in atu tiang bomb a thlak rih ko. Atu tiang ah bomb 30 hrawng a si cang tiah kan theih, tiah a chim. Cu Battalion 6 hmunhma cu sac ralhrang nih October 21 zing suimilam 7 le cheu AM hrawng ah vanlawng in voi 36 nak tlawm lo a kah ti zong in theih a si. I atu ta nih KIA nih KIA umnak Battalion 6 Brigade 9 he kahdohnak fa taktaknak le pehzul in kahdohnak umnak hmunpi si. KIA zeizah dah nunnak a liam, PDF zeizah dah nunnak a liam, AA zeizah dah nunnak a liam tim ka thei lo. A ruang cu KIA raltuknak ah hin AA ai tel, CNA ai tel. Cun PDF tampi zong na tel i hmunkhat ah ral an do ṭi. Chim ka van duhmi cu atu lio atu tiang update kan thei rih lo. Voi 30 leng bomb a thlak timi lawng kha kan thei i tuchun ah thawngpang fiang hlat khawh kaa zuam lai zaanglei ah update tuah kho tu ka van zuam lai i zei si poah KIA hin kan unau Chinmi an si. Khrihfa zong an si. CC he zong rianṭuan ṭi an si. KC3 he zong rianṭuan ṭi. NUG he zong rianṭuan ṭi an si caah annih he tlangcung hriamtlai ahcun hriam hriam ralkap lei ti ahcun zei ka ti la kan pa an si i zei si poah thlacam bawm hna usih law kan ra sac ralhrang nih sac ralhrang teinak an hmuh khawhnak ding caah le atutan a buainak hi a dih khawhnak ding caah mipi sinah nawl zong ka van duh chimmi a si. Okay, pathumnak kan lut hna lai i Yothit khua sac sakhan lak kahdohnak ah ralbawi tel in sac 15 an thi minung pahnih an tlaih hna timi thawng kan theih. Thil sinak tanglei kan van zoh tawn hna lai. Bako ramṭhen Yadasi peng Yothit khua ah sac ralkap pawl nih umhmun an khuarnak sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah Lieutenant Colonel Nio Nio Nain tel in sac ralkap 15 an thi i minung pahnih zong an hriamnam pawl he an tlaih hna kong NUG cozah runvennak vuanci zung tang i a ummi Naypyidaw Regional Military Department nih nizan October 21 zan ah an thanh. October 20 ah Yadasi peng Satawng tiva kam i a ummi Yothit khua ah sac ralkap thazaang 60 hrawng nih umhmun an khuarnak sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh. Cu kahdohnak ahcun Battalion Commander a simi Lieutenant Colonel Lani Ni Nain tel in sac ralkap 15 an thi i minung pahnih an tlaih hna pinah sac ralkap pawl sinin drone, jammer pakhat le MA-11 meithal zunkhat, MA-3 meithal zunkhat, Z3 meithal zunthum, 60 mm zun khat le pistol zunkhat le zunkhat tel in hriamnam dang tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. Yothi khua sakhan le khua chungah sac ralkap pawl nih umhmun an khuarnak outpost sakhan vialte cu tlamtling tein kan lak khawh dih. Kahdohnak hi NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi PDF battalion hna nih kan lak kan kalpimi a si. SAC PC ralkap Air Defense Force Lakata 2029 in Battalion Commander Lieutenant Colonel Nin Nin hi tlaih kan tim lio ah a pistol aa chuah ruangah kan kah i a thi, tiah NUG cozah runvennak vuanci zung tang i a ummi Naypyidaw Regional Military Department nih an thanmi ah an langhter. Hika zong zeidah chim ka van duh ti ahcun thawngpang ṭha ngai seh. Mipi ralkap nih sac ralhrang tampi an thah thluahmah hna. Atu le sac ralhrang thazaang a ṭhawng lio asinain an sunghnak tampi a um ve. Teinak taktak kan hmuh khawhnak ding ahcun mipi le mipi ralkap kan ṭangṭi i a dongh tiang kan kalṭi lawngah teinak kan hmu lai. Kan ralkap hna lawng nih ral do hna seh kan ti chung cu teinak hi fawi tein kan hmu lai lo. Mipi le ralkap kan lung ai rual i ral kan tuk ṭi kan do ṭi ahcun a rauh hlan ah teinak zong kan hmu lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Thachia ding kan si lo. Thawngpang cu a chia nain thawngpang chiami chungah thawngpang ṭha tampi a um ve. I atu le thawngpang chiami vialte zong hi hmailei ah thawngpang ṭha cang te ding lawng te si caah kan lungdong awk si lo kan dothlennak hi har hmanh sehlaw kan nor chin lai kan nor chin lai i a rauh hlan ah teinak kan hmu ko lai timi zong kha chimchih ka duhmi a si. Tuzing kan ruah khomi cu mah vial sisehlaw chun ah thawngpang thar mi tete zanglei ah than khawh le update khawh ka van i zuam te lai. Atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu na dihlak chuan lawmnak tampi ka ngei. God bless you all. Have fun guys.